Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni vakarorogo tiko mai ena noda lotu masumasu ena yakavi bogi vinaka nikua. Au kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, kau vakavinavinakataka na noda sema tiko mai ena ivatavata ni veiqaravi oqo ena noda page ni soqosoqo lotu, meda veitomani tiko ena noda lotu masumasu ena bogi vinaka nikua. Se bera ga ni da na veiwasei vakalekaleka ena bogi oqo, na kerea me dua mada ga noda masu meda cabora tiko na gauna talei oqo vua na Kalou. Da masu mada. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake tale vei kemuni ena yakavi bogi vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma, vakavinavinakataka Turaga na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece keimami sotava tiko vakasoqosoqo lotu, neimami vanua vinaka oqo o Viti, kei na veika ko ni sa vakatulewataka tiko ena neimami bula, na neimami Kalou. Ena neimami lotu masumasu ena bogi oqo Turaga, keimami sa cabora vei kemuni. Keimami kerea Turaga mo ni na vosa vei keimami, vakatavulici keimami tale mai na dina ni nomuni vosa, me ivaqa, me veika me bolea tiko na neimami bula ena gauna bolebole keimami donuya tiko oqo. Vinaka vakalevu Turaga na gauna vinaka oqo, me rokovi duadua ga na yacamuni. Keimami masu, keimami vakavinavinaka, sega na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni o Jisu, neimami isoro ka iVakabula e dina e duadua ga. Amen. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni da yaco bula tale mai ena siga vinaka nikua. Da kila tiko ni veika e yaco vakavoliti keda tiko, na kena mai lockdown tiko Suva, sega tiko ni vakatarai meda na sota tiko. Ia da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni rawa tale tiko ni so na kena gaunisala vaka oqo meda veitaratara tiko kina. Sega ni tarovi keda, ia na noda vakani tiko ga, vaqataki tiko mai na dina ni vosa ni Kalou. Ena yakavi bogi nikua au gadreva meu na tomana ga vakalekaleka. Ia na dina eda sa raica tiko mai ena bogi e tolu oqo. Ia na noqu a wasea tiko na dina oqo. Ia na noda lesuva tiko ga o keda na tamata. Ia na noda icabocabo ni soro. Going back to our altars. Au vakalesonitaka tiko na noda veiwasei ena bogi rua sa oti oqo, ena Matai ni Tui na kena wase 18, tikina ga e 30 kei na tikina e 39. Okay? Ena nomu gauna qai rawa ni o ni wilika na dina ni vosa ni Kalou oqo. Kau sa veiwasei tiko mai ena vica na dina ena siga rua oqo. Au cavuta tiko vei keda, sa i koya na icabocabo ni soro e vakatakilakilataka na noda bula ni veiwekani kei na Kalou. Na icabocabo ni soro e vakatakila na nomu veiwekani. E matai nomu relationship, kena ikarua na nomu fellowship. Vakatakilai oqo ena bula ni nomu masuta, na nomu wilika na vosa ni Kalou, na bula ni nomu kerea tiko na veivakasinaiti ni Yalo Tabu ki na nomu bula ena veiveigauna kece ga. Au cavuta tiko na noda lesuva na icabocabo ni soro, ia vei keda ena gauna da mai tiko kina oqo, da lockdown tiko. Dina ni sa na mai laveti na lockdown ena siga ni mataka. Ia eda vakananumi tiko ga e tarai cake tale tiko na bula oqo ni noda ciciva tiko na icabocabo ni soro. Au tukuna tiko ena vica na siga oqo, ena siga Tusiti, wasea tiko na noda ciciva na noda icabocabo ni soro. Sa i koya na noda vakavinakataka na noda icabocabo ni soro. Au tukuna tiko na vosa vakavalagi e vagataki ke, repaired, and Elijah repaired the altar of the Lord. Okay, au tukuna tiko dua na ka e vakavinakataki se repairtaki. Ia e dua na ka sa vinaka taumada, ia sa mai ca, ia me sa vakavinakataki. Okay, sa kasura tu na icabocabo ni soro ya, sa sega tu ni vakayagataki ena dua na gauna balavu. Ia e qai vakavinakataka tale na parofita ena siga ya na matadra na Isireli. Me vakatakila tiko vei ira na tamata ni na ka e vakayacora oqo, sega ni tara tale o koya e dua na icabocabo ni soro vou. Sega, e vakavinakataka ga o koya e dua na icabocabo ni soro sa tu e kea. Me vakatakila vei ira na tamata, sega tale ni dua na kalou vou oqo. I'm not introducing a new religion, a new God. E vakatakila ga vei ira niu mai cabora na isoro oqo vua ga na Kalou eda dau qarava tiko mai. Era na tamata sa vaka ra vakanadakuya na tui, na veiliutaki. Na tamata, e vuqa na tamata sa ra lakova na nona kena qaravi o Peali. Ia oqo me vakatakila ga kei o Ilaija, sega. Na Kalou ko Jiova, na Kalou ni Isireli, koya na Kalou koya mai masuti tiko ena noda lesoni. Na karua ni dina au wasea tiko vei keda na vica na siga oqo, sa i koya na kena vakavinakataki, ya na nomu vakavinakataka taumada na nomu icabocabo ni soro o iko vakai iko, individually, okay, your personal altar of devotion. Na icabocabo ni soro vakavuvale, the family altar. Okay, na noda icabocabo ni soro vakaisoqosoqo lotu. Okay, me da mai masumasu oqo na yakavi nikua. Dina ni da dui tutu, ia sega ni tarovi keda na noda mai dabe me da mai masumasu vakaisoqosoqo lotu, kauti keda vata mai ena yakavi vinaka nikua me da mai masuta tiko na Kalou bula oqo. Au cavuta tiko vei keda na dina tarava oqo, sa i koya na nomu vakavinakataka ya na nomu lesuva na vosa ni Kalou. Kana mai na vosa ni Kalou, na nomu torova na Kalou. Kua ni o qaravi koya e yawayawa tiko ga yani, vakayawa. Na gauna oqo sa gauna me da digitaka kina me da torova tale mai na Kalou, me vaka e a cakava o Ilaija. Tukuna vei ira tamata, ni toro mai, ni toro mai, ni toro mai. Rogoca, na Kalou e wawa tu ga. Keda ga na tamata da vakayawayawa tiko ena veiveigauna. Okay, au cavuta tiko na kena vakavinakataki na icabocabo ni soro e taura sara ga na digidigi mai vua na ulunivuvale. Me vakayacora na digidigi oqo, me vakavinakataka na nona icabocabo ni soro. Sega wale ga ya, ena bogi au wasea tiko na dina oqo, na karua ni dina oqo, sa i koya na nona kauta mai o Ilaija na 12 na vatu ka me mai tuvana. E tukuni tiko i ke ni na matanitu o Isireli sa tawase rua tu, Northern Kingdom, Southern Kingdom. Ia na nona mai vakacabo isoro oqo o Ilaija, e cavuta sara ga i ke o koya ni vakatakilai ke na 12, e vakaraitaka na 12 na mataqali ni Isireli taucoko. Dina ni sa mai tawase, ia na mata ni Kalou se dua tiko ga. Vakaraitaka tiko na Kalou e vinakata na taucoko ni bula, taucoko ni veika me dau vakayacori ena vuku ni kena dau qaravi na Kalou. Au cavuta tiko kina na siga nanoa, ni da torova na Kalou, you come wholeheartedly. Na qarava na Kalou, na da torova na icabocabo ni soro, e sega ni dua na ka e caka ga vakatikina. Me ka ni bula taucoko. Au kaya tiko na 12 e rawa ni vakatakila vei keda na noda ciciva tiko na icabocabo ni soro me ka e taura na January ki na December, na veisiga. Okay? Na ituvatuva oqo me ka ni veisiga. Sega ni dua ga na siga nikua, se macawa ga mai oqo, se gauna ga o digitaka e vinaka vei iko. Sega, na cabocabo ni soro na ka me caka tiko ena veiveigauna kece sara. E tukuni tiko vei keda ni oti ya sa qai tuvana o koya vakamatau na vatu. Vakaraitaka tiko na qarava na Kalou, na ciciva na icabocabo ni soro me vakaituvatuva. Okay, it's an appointment with God. Sega niu tukuna kina niu sa vakalailaitaka na nomu rawa ni o lako tu ga o masu. Ia, me tiko na gauna o digitaka mo dou ciciva kina na icabocabo ni soro. Me vaka au cavuta tiko na Marika 1:35, na Gone Turaga o Jisu e dau digitaka ena veimataka lailai me cava? Me dau lako vakatikitiki, me dau lai masuta na Tamana. Vaka kina vei iko vata kei au. Have an appointment time with God. Digitaka dua na gauna mo dau masuti koya kina, mo goleva tiko na Kalou ena veiveigauna. Okay, na noda ciciva tiko na noda icabocabo ni soro e dodonu me tiki tiko ni noda bula ena veisiga. It should be a lifestyle. Au cavuta nanoa, habit given time becomes a lifestyle. Dua na ka iko sa vakatovotovotaka, o cakava tiko, e sa lai yaco me tiki ni nomu bula. It's a lifestyle. Au raica tiko na savaliga koya e caka tiko oqo. Ni da tiko oqo i vale, tukuna tiko mai na tabana ni bula me da savata tiko na ligada, savata tiko na ligada. Sa au raica tiko oqo i vale, sa vaka e ni sa mai oti oqo e dua na vula, noda lockdown, da cakava tiko ga, sa vaka e tiki tiko mai ni bula. It's becoming a lifestyle na savaliga. Ka vaka kina na noda ciciva na icabocabo ni soro. Ni o sa digidigi mo vakaitovotaki iko, mo vakaivalavalataki iko ena bula ni ciciva tiko nomu icabocabo ni soro, rogoca, ena tiki tiko ni nomu bula. Sa na sega ni dua na ka e vaka mo tuiraki kina, sega ni dua na ka vaka mo sa vuki vakananumi kina. Sega, o na cakava tiko baleta ni sa tiki tiko ni nomu bula. Nikua, Au vinakata meu na wasea mada ga na rua ga na dina oqo me rawa ni vukei keda ena yakavi vinaka nikua. E qai tukuni vaqo na vosa ni Kalou ena tikina e 32. Okei, vaqo na noda lesoni, tikina e 32. E vaqo na vosa ni Kalou: A sa cakava ko koya na veivatu koya na icabocabo ni soro ena yaca i Jiova. Tikina e tarava: A sa kelia e dua na ikeli me volita na icabocabo ni soro, ka me rauta e rua na ivakarau sila. Okei? E dua na ka e cakava i ke o Ilaija na parofita. Tukuna vaqo: A sa kelia e dua na ikeli me volita na icabocabo ni soro. E kelia ko dua na ikeli rauni ena icabocabo ni soro me tawasea, okei, na vanua era duri tiko kina na tamata kei na icabocabo ni soro. Okei, dua na ikeli me tawasea mai na vanua era duri tiko kina kei na vanua me cabori kina na isoro vua na Kalou. E vakatakila tiko i ke e dua na dina. Au via wasea ena yakavi vinaka nikua, ena ni da se bera ga ni gole vua na Kalou, ni da torovi koya ena noda lotu masumasu vakavuvale ena yakavi vinaka nikua. Ya na kena imatai, okei, me tawasei na bula. Okei, me kune na bula e tawasei. Okei, you are set apart before the Lord. Na nomu torova na icabocabo ni soro, me kune tiko vei iko na bula e sa tawasei. Na bula e sa tawasei mai na nomu bula e makawa. To be set apart, to be sanctified. Okay? Na bula oqori me sa biu sara ga vakatabakidua ki na qaravi na Kalou. Me ra tawasei mai na tamata, koya era tamata ivalavala ca, ki na bula e vanua e dau cabori kina na isoro ena siga oya. Ka vakatakila tiko vei iko vata kei au na bula ni qarava na Kalou me kune tiko, ya na noda bula e tawasei tiko vua na Kalou. Au vinakata meu tukuna vei keda na siga vinaka nikua, meda kune tiko ni da sa bula tawasei. Na bula tawasei, ni o raica na Roma na kena wase 6, e tukuna vaqo na vosa ni Kalou: O koya oqo eda sa bulu vata kaya kina, ni da sa papitaisotaki ki na nona mate. Okay? Tukuna vaqo na tikina e 5: Ia kevaka e dua, ia kevaka eda sa duavata meda vakataki koya ena nona mate, eda sa qai vakataki koya tale ga ena nona tu cake tale mai na mate. Ni da sa kila oqo, ni rau sa lauvako vata kaya ki na kauveilatai na noda tamata makawa, me takali kina na yago ivalavala ca, meda kakua tale ni bobula ki na ivalavala ca. Ni sa sereki mai na ivalavala ca ko koya sa mate tu. Na bula tawasei sa i koya. Nomu sa tawase tani mo iko, na tamata makawa sa vakoti ena kauveilatai, sa mate na wekaqu, na tamata makawa. Sega tale ni qai vakamanamanai tiko na vakanananu makawa. Sega tale tiko ni vakamanamanai na mataqali vosavosa ni tamata makawa. Na tamata e ciciva tiko na nona icabocabo ni soro, me kune tiko na nona icabocabo ni soro, me tamata e kune vua ni sa bula, sa tawasei. Na tamata sa mate, ko na tamata makawa, sa sega ni dodonu me vakamanamanai tale. Au dau cavuta ena so na gauna vei keda, na vakanananu oqo ni da dau vakasamataka ni dua na tamata e sa davo tu ena davodavo ni, ena mortuary, sa mate tu, e. Tovolea mo taura dua na pini, o lai tonoka na yavana. Sega ni yavala, baleta na cava? Sa mate, sa sega ni dua tale na ka e vakila. E vaka kina na tamata makawa, tamata makawa, o Epeli makawa, na tamata makawa. O koya ni sa mate, sa vako vata kei Karisito, sa sega ni dodonu me qai bula tale tiko mai me vakatulewa, se me vakabobulataka tale tiko na bula oqo. Sa mate. A sega ni dodonu mo vodo vaqo na basi, ni na sese, ni rogo tiko na ivakatagi, me laurai tiko na ulumu ni vaqo na yavamu, sa kurekure toka. Sa mate na tamata makawa ya. Rogoca vaqo na taqiri ni tavaya, kateni bia, se baci vei muri, se boica na boi ni tavako, vaka e dua na ka e vaka, sega, tamata ya sa mate. Bula e tawasei. E laurai na bula tawasei ena noda ivosavosa. Okay? Noda ivosavosa, ena noda bula, noda itovo, noda ivalavala. Okay? Ena vanua ni cakacaka, vuli, vakaitikotiko se i vale, me kune kina na bula e tawasei oqo. Era na kila na tamata ni sa veisau na bula. Na tamata e ciciva tiko na nona icabocabo ni soro, e lesuva tiko na nona icabocabo ni soro. Oqo e dua na draki ni bula, na itovo ni bula e donu me kune tiko vua, sa bula e tawasei. Sega ni dau guilecava na italanoa ni talatala Eroni, vakarau ni dau cavuta ni gauna se bera ni lotu kina, e vaka e dau tiki tu ni nona vosa na vosavosa ca. Ia e tukuna o koya, ena gauna ga au sa mai ciqomi Jisu kina, meu sa noqu iVakabula, meu sa qaravi koya matua. Tukuna o koya, e veisautaka sara ga na Yalo Tabu ni Kalou na noqu bula, na mataqali bula vaka oya. Sa sega tale ni qai kune na vosavosa ca. Ka da vakavinavinakataki na Kalou. E a gona na bula tawasei, na ka e vinakata na Kalou. Ni da sa torova na nona icabocabo ni soro, oqo na ivalavala ni bula e dodonu me vakamanamanai tiko ena nomu bula, me na laurai vei iko, kune vei iko. Tamata makawa sa qai, sa sega tale ni qai vakamanamanai. Praise the Lord. Okay? Sega wale ga ya, na ikava ni dina au vinakata meu wasea vei keda ena siga vinaka nikua, sa i koya, tukuni vaqo, a sa virikotora na buka. Okay? Vakalesui keda tale tiko ena dina au sa wasea mai liu. Okay? E vakaituvatuva. Okay? Set in order na kena vosa vakavalagi. Okay? Na veiqaravi vua na Kalou e caka vakamatau, e vakaituvatuva, e sega ni caka ga me rawa. Sa i koya na ivalavala ni bula e donu me kune tiko vei dua e lesuva tiko, e guta tiko na icabocabo ni soro. E a me kune tale vei kedaru na bula e tawasei, na bula e vakaituvatuva. Me kune na bula ni noda tuvatuvakataka na ivalavala ni nomu qarava na Kalou. Sega ni dua na ka me kacivaki, me kilai. Sega, o iko ga kei na Kalou. Na nomu tuvana vakavinaka nomu gauna, mo masuti koya kina, se mo qaravi koya kina. E qai tukuna vaqo vei keda na vosa ni Kalou. E sega wale ga ni tuvana vinaka o koya na buka, sa qai tamusumusuka na bulumakau. Okay? He cut it into pieces. Na ka me cabori vua na iKalou. Okay? Tukuna tiko vei keda na dina ya. Okay? A isoro vua na Kalou na yalo sa raramusumusu. Okay? A yalo sa ramusu ka bibivoro, ko ni sa sega ni cata na Kalou. Ena Same 51:17 e tukuna tiko vei keda na vosa ni Kalou. So na qarava na Kalou, na cicivi koya mai na nona icabocabo ni soro, rogoca, mo lako mai na yalo e raramusumusu, na yalo e lokomi, na yalo e bibivoro, na yalo sara ga e yalomu taucoko. Sa o gadreva sara ga na Kalou. You mean business with God. Sega ni o lako mai mo tuiraki tu ga mai baleta qo ni dua ga na gauna ni masu. O qo na ituvatuva ni soqosoqo lotu. Sega, me ka sara ga e lako mai yalomu. E vinakata mo mai tagica, mo mai dabe ena mata ni Kalou. Rawa vakacava vei koya? Mo lako mai na yalo e ramusu. Lako mai na yalo e raramusumusu. Lako mai na yalo e bibivoro. Okay? Baleta na yalo vaka oya, tukuna na vosa ni Kalou, e sega ni cata na Kalou. Meda torovi koya na yalo e galala ka sega ni vunivuni. Okay? Na wekaqu, sega ni dua na ka o rawa ni vunitaka vua na Kalou. Ni o lako mai, lako mai ena yalo e galala. Ni o mai masuti koya ena bogi nikua, lako mai na yalo galala. Tukuna, Turaga, au kila ni sega ni dua na ka au rawa ni vunitaka vei kemuni. Noqu bula e tevuki vakaivola vei kemuni. Okay? Come to God with a heart of humility. Okay? Ni o sa lako mai na yalo e raramusumusu, with a heart of humility, rogoca, na Kalou ena vakavinakataka dina na nomu icabocabo ni soro. Na veiwekani ya e sa na qai taucoko, e sa na qai talei na bula ni veitokani, na bula ni veiwekani vata kei na Kalou eda masuta tiko. Vei iko na wekaqu ena siga vinaka nikua, na dina oya, bula e tawasei, set apart. Sa sega tale na bula ni valavala ni tamata makawa. Torovi koya mai na yalo e raramusumusu. Torovi koya mai na yalo e bibivoro. Baleta na ka e dau taleitaka na Kalou. Au vakasamataka na kosipeli, na italanoa me baleti koya na Farisi. Tukuni vaqo ni duri ena icabocabo ni soro, E masu tiko qai tukuna, Turaga, ni kila o yau dau lolo, au dau solia na noqu ikatini. Qai vuki o koya qai tukuna, au sega ni vakai koya na tamata dau kumuni vakacavacava. Ia tukuni vaqo na vosa ni Kalou, na tamata dau kumuni vakacavacava a sa tabaka na lomaserena. Okay? A sa vakacuvara na uluna, a sa tagi vua na Kalou. Turaga, au tamata ivalavala ca. Ni vosoti. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou, e rogoci nona masu na tamata dau kumuni vakacavacava. Baleta na cava? Baleta e lakova mai na Kalou ena yalo e raramusumusu. Na wekaqu, ni da torova na Kalou ena noda masumasu ena bogi nikua, vakavuvale, torovi koya tiko na yalo e raramusumusu, na yalo e kavoro ena mata ni Kalou, na Kalou, na yalo e yalo malumalumu ena mata ni Kalou. Vakatusa tiko ga, Turaga, au gadrevi kemuni. O keitou, keitou gadrevi kemuni. Na vuvale oqo e gadrevi kemuni. Na neitou bula, na neitou tiko vinaka, na veika kece e tiko ga vei kemuni. Vei keda vakaisoqosoqo lotu ena bogi nikua, me kune vei keda na ivalavala ni bula oya. Au nanuma me sa rauti keda mada oya. Ena qai rawa ni da tomana tale na dina tale ena dua tale na gauna. Ia na rua na dina ya. Okay? Kena dina sa da wasei tiko mai, wasei tiko vei keda ena vica na siga oqo. Au vakabauta na rawa ni vukei keda tiko. Okay? Vakavinakataka na nomu icabocabo ni soro. Ni o sa lesuva na icabocabo ni soro, okay? Matai, mo vakavinakataka. Torova na Kalou. Lesuva na nona vosa. O iko na tama mo digidigi na iliuliu ni matavuvale. Karua ni dina au cavuta tiko, na bula ivakaituvatuva, e tuvani vakavinaka na vatu, vakatakila na bula ni soli taucoko. Torova na Kalou, ni o lesuva mai na icabocabo ni soro, sega ni vakatikina ga, taucoko, wholeheartedly. Okay? Na bula taucoko, na gauna, nomu bula, nomu ka kece, vua na Kalou. Vakatakila ni o gadrevi koya tiko. Okay? Sega wale ga ya, au cavuta tale tiko ga na dina da sa wasea tiko mai, na bula e tawasei. Kei na bula e torova tiko mai na Kalou ena yalo e raramusumusu. Bogi nikua, ni da goleva na Kalou ena masu, ni da na masuta na Kalou ena bogi oqo, noqu masu me vukei iko na Kalou. Kevaka iko kila nomu bula se yawa tiko, se sega tiko ni taucoko nomu bula, nomu tawasei iko tiko mai vua na bula vakavuravura. Ei, de dua na gauna vinaka qori ni o vakatusai iko ena mata ni Kalou. Kerea na nona veivuke, na nona Yalo Tabu me vukei iko. Okay? Torovi koya mai. Vakasaqarai koya. Da masuta tale na Kalou. Dina ni sa varau oti qo na lockdown ni Suva, e sega ni tukuni kina ni sa oti kina na mate qo. Sega, da masu tiko. Masu tiko, vakabauta tiko. Kerea tiko na Kalou. Au cavuta tiko na macawa sa oti kei na macawa ni liu, na masu ni Jepesi. Maroroi keimami mai na ca. Maroroi keimami. Keep us from harm. Keep us from evil. Au cavuta vei iratou na gone yalewa oqo. Na Kalou kila sara tu ga na vanua e tu kina na coronavirus. Simede ya, na kaukamea ya, na loma ni taxi ya. Iko mo masu tiko, Turaga, maroroi au mai na ca ya. Maroroi au, kemuni na maroroi au. Baleta na nomuni dina ni sa maroroi keimami tiko ena veiveigauna. Ni da masuta na Kalou ena bogi nikua. Ni o sa lesuva mai na nomu icabocabo ni soro, vakavinakataka. Tawasei iko. Torova mai na Kalou ena yalo e bibivoro ka ramusumusu. Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vakarau oqo Turaga me keimami na goleva na neimami masumasu vakavuvale, vakaisoqosoqo lotu. Au sa masu Turaga Jisu, mo ni na vukei keimami tiko. Keimami dikevi keimami tiko ga mai na dina ni nomuni vosa, keimami vakatusa ni keimami, neimami bula Turaga, keimami sega ni taucoko. So na gauna keimami dau vakaweleweletaka na bula ni kune tiko ena nomuni cabocabo ni soro. Ia na yakavi vinaka nikua Turaga, ni keimami rogoca na nomuni vosa, keimami tu Turaga me keimami kerea tale na nomuni veivukei. Vukei keimami tikotiko ga. Turaga Yalo Tabu, ni vosa tiko ena mata ni yalo i keimami. Vakatavulici keimami tiko. Ni keimami na golevi kemuni ena masu ena yakavi nikua, au sa cabora na nodra bula na nomuni tamata ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na neimami bula, vinaka vakalevu na nona bula nomuni tamata, na neimami talatala qase, davo tiko ena davodavo ni tauvimate mai valenibula. Keimami vakavinavinakataka Turaga na bula vinaka. Keimami raici koya tiko Turaga ni sa duri tale, sa marau tiko, ka keimami sa vakavinavinakataka kina na yacamuni. kei na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu sara Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veika kece ko ni na vakayacora. Mo ni na rokovi, mo ni na dokai, mo ni na vosa vinakataki na neimami Kalou. Keimami masu, keimami vakavinavinaka, sega na yaca tani. Yaca ga na Luvemuni o Jisu, neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Amen. Vei keda na lewe ni lotu, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai ena yakavi bogi vinaka nikua. Vica ga na ka au nanuma meda vakananumi tiko kina vakavuvale na noda masumasu ena bogi nikua. Okay? Noda prayer points ga meda kua ni guilecava, sa i koya noda masulaka tiko. Okay? Na nodra bula era na sa vakaleqai tiko ena COVID-19, vaka kina noda masulaka tiko me dua na iwali ni mate oqo. Noda masulaka tale tu ga nodra bula na first responders, vuniwai, nasi, ovisa, vei ira na mataivalu, na draiva ni ambulance, kei na nodra vuvale. Meda masulaki ira tiko ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi me ra nanumi tale tu ga ena masu ira na vakaleqai ena cava o Harold, ko sa qai vakanadakuya ga oqo na noda vanua. Kei na noda vei points ga ni masumasu, na noda isoqosoqo lotu, noda veiqaravi, era noda prayer, noda ministry partners, vaka kina na executive ni Assemblies of God e Viti, vaka kina veisoqosoqo lotu, vei ira na kaulotu, ka vaka kina na veimatalotu vaKarisito ena noda vanua oqo o Viti, na kena veiliuliu. Da masulaka tiko ni na yaco tiko na ka oqo me kauta mai e dua na draki ni veivakavoui. There should be a revival ena noda vanua vinaka oqo o Viti. Masulaka na noda matanitu, turaga Prime Minister, na President, na ministers, vei ira kece na involve tiko na kena muduki tiko na mate oqo ena noda vanua, meda masulaka. Masulaka na noda vanua, 14 na yasana, era na veituraga kece, turaga bale, marama bale ni noda vanua, turaga ni koro, masulaki ira na turaga ni koro, na turaga ni mataqali, turaga ni yavusa kece. Eda masulaka me vaka na da sa dau vakayacora tiko mai. Masulaka na vei industry kece ni noda vanua, koya e vurevure tiko ni noda ilavo ena noda matanitu. Tourism, forestry, fisheries, agriculture, sugar cane. Masulaki ira na discipline forces, vei ira na veiqaravi tiko, na mataivalu, na ovisa, ira na firemen, na prison officers, na kena vei commissioner, masulaka tiko vua na Kalou. Vei ira na cakacaka vakamatanitu, na NGOs, masulaki ira tale tiko ga ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na veisoqosoqo lotu kece i vuravura, Universal Church and its leaders. Da veimasulaki, da veinanumi tiko ena gauna bolebole da lako curuma tiko oqo. Au sega tale ga ni guilecava meu na vakananumi keda, da masulaka tale tiko ga na noda italatala qase. Curu tiko oqo i valenibula ena vuku ni tauvimate. Da kerea tiko vua na Kalou na nona veivakabulai kei na nona bula. Talatala, mai vei keimami, keimami sa vakanuinui vinaka tiko ena isoqosoqo lotu. Keimami sa na masulaki kemuni tiko yani ena bogi vinaka nikua. Vakadua tale, vinaka vakalevu, me vakalougatataki kemuni na Turaga.